Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Кадрон ивындзинӕдтӕ. Ног снысангонд къухдариуӕггӕнджытӕ базонгӕ кодтой сӕ коллективтӕн. Президенты къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд сноггонд министрты кабинеты скондимӕ рабадт. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта къорд проблемон фарстыл. Депутаттӕ сразы сты законопроекттыл. Уыдоны хсӕн чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууыны тыххӕй программӕ. Горӕт Къуайсайы сӕргълӕууӕг нӕ телеуынынады комкоммӕ эфиры радзырдта йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Знон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд нӕ хицауады сконды. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ нысан ӕрцыдысты ног къухдариуӕггӕнджытӕ. Ӕмӕ абон уыдон базонгӕ кодтой сӕ коллективтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта раздӕры министртӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Ног къухдариуӕггӕнджытӕн та загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Фыццаджыдӕр президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ сын бавдыста сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Гуыцмӕзты Аланы. Уый ацы уагдоны министрӕй снысан кӕныны фӕдыл барамындыл Гаглойты Алан йӕ къух бафыста знон. Уыимӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд Гӕззаты Валери. Президент ног министрӕн ӕмӕ министрады сӕрмагонд скондӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ сӕ куысты. Всему руководящему составу и всему личному составу Министерства внутренних дел успеха в работе, в службе. С учетом непростой ситуации, которая сегодня складывается, на вас очень большая ответственность. Я думаю, что если мы все вместе приложим наши усилия, у нас все получится. Алан Хазбиевич умеет создавать благоприятную, доверительную атмосферу в коллективе, это мы не раз видели. Я думаю, что под его руководством Министерство внутренних дел будет развиваться и двигаться дальше. Гуыцмӕзты Алан бирӕ азты фӕкуыста мидхъуыддӕгты министрады структурӕйы бӕрнон бынӕтты. 1990 азӕй 2001 азы онг та министрӕй. Лӕвӕрд ын ӕрцыд барадхъахъхъӕнӕг органты сгуыхт кусӕджы ном. Нырмӕ та куыста юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы сӕргълӕууӕгӕй. Мидхъуыддӕгты раздӕры министр Гӕззаты Валерийӕн президент загъта бузныджы ныхӕстӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ цы куыст бакодта, уый тыххӕй. Гаглойты Алан ма горӕты администрацийы коллективӕн дӕр бавдыста сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Ромеойы, кӕцы ныронг куыста хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕгӕй. Куыстмӕ йын ахаст ис тынг ответственный ахаст коллективы хсӕн. Абоны бонмӕ зыдта мӕ зоны кусын. Гыццыл куыст нӕу, проблемӕтӕ джы цъус нӕй, алчидӕр ӕй зоны, алчидӕр ӕй ӕмбары. Иу бонмӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг нӕ сӕмбӕлдӕнч, фӕлӕ сӕ куы уынӕм, проблемӕты мӕнӕ се скъуыддзаг кӕнын куы фӕнда, уӕд сӕ фылдӕр скъуыддзаггонд сӕмбӕлды. Бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын Гено Георгиевичӕн йӕ куысты тыххӕй, фыдӕбоны тыххӕй. Шы куыст бакодта, шы коллективы хсӕн бакуыста, шы коллективимӕ иумӕ. Хуыгаты Ромео йӕхи рады банысан кодта, цӕттӕ кӕй у горӕты инфраструктурӕ хуыздӕр кӕныны фӕдыл бӕрнон куыст ӕххӕст кӕнынмӕ. Благодарю за оказанное доверие. Приложу максимум усилий для решения тех задач, которые вы поставили, которые в данный момент стоят перед администрацией. В то же время надеюсь на коллектив, на взаимопонимание, на поддержку. Къадзты Гено, кӕцы 2012 азы июлы мӕйӕ фӕстӕмӕ уыд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг, ног къухдариуӕггӕнӕгӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ президентӕн та бузныджы ныхӕстӕ горӕты администрацийӕн йе ххуысы тыххӕй. В любом случае, я рад, что махимӕ стӕм, уыдзыстӕм, дарддӕр дӕр иумӕ ссӕуӕм нӕ фӕндагыл. Сымахӕн бузныг, то, что вы мне доверили ответственный пост. Республикӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ финансты министрӕй та нысан ӕрцыд Цӕрикъаты Хъазбег. Человек с большим стажем работы, профессионал своего дела. 2000 азӕй фӕстӕмӕ ашы коллектив практически алкӕй дӕр лично зонын, нӕ фӕстӕмӕ ис. Тынг хорз ахаст кӕрӕдзимӕ, тынг раст ахастмӕ, тынг хъарм ахаст. Мӕ ппӕты фыццаджыдӕр алкӕмӕ дӕр бахатджынӕн Казбек Дзанхотовичӕй райдаугӕйӕ, цӕмӕй хӕусы ахастытӕ ма фехӕлой. Цӕрикъаты Хъазбегмӕ стыр фӕлтӕрддзинад ис финансон архайды фадыджы. Уый банысан кодта, цӕттӕ кӕй у йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Я в обязательном порядке буду использовать свой профессиональный опыт, жизненный опыт и буду работать во благо процветания и укрепления Южной Осетии. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Тыбылты Фатимӕйӕн йе нтыстджын куысты тыххӕй. Уый рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта финансты министры хӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрады коллективӕн бавдыста сӕ ног сӕргълӕууӕг Элдзарты Константины. Думаю, что назначением Константина Иналовича те работы, те планы, которые были, они продолжатся. Тынг стыр уӕзыл ис, тынг стыр хӕсыл ис, цӕмӕй нӕ республикӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕна, размӕ цӕуа. Ацы коллективимӕ мах уже йӕ рӕстӕджы куыстам, се рдӕгимӕ точно куыстон, иннӕрдӕг дӕр мӕ абоны онг дӕр дзӕбӕх зоны. Мӕ сын сӕ потенциал зонын, мӕ я думаю, что мы его используем полностью. Паддзахады сӕргълӕууӕг министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕуа инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ объектты куыстытӕ ӕххӕст цӕуой афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Ахӕм хъуыды нӕм ис, асиас хъуамӕ мӕнӕ кӕсы инвестпрограммӕ аразын байдайӕм, уый хъуамӕ бирӕ раздӕр фӕуӕм. Арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрӕй Зӕгъойты Эдуард фӕкуыста 10 азы. Ацы рӕстӕджы йӕ къухдариуӕгадӕй арӕзт ӕрцыдысты бирӕ ахсджиаг социалон нысаниуӕджы объекттӕ ӕмӕ ныр дӕр цӕттӕ у йӕ фӕлтӕрддзинад амонынмӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Эдуард Николайы фыртӕн йӕ намысджын куысты тыххӕй. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ абон президенты къухдариуӕгадӕй ноггонд хицауады скондӕн уагъд ӕрцыд рабадт. Гаглойты Алан рабадты хайадисджыты хъусдард аздӕхта проблемон фарстатӕм, кӕцытӕ ӕнӕраздзинад ӕвзарын кӕнынц цӕрджытӕн. Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд йӕ ног скондӕй. Ӕмбырд байгом кӕнгӕйӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг ног снысангонд министртӕн загъта сӕ куысты ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Хочу еще раз их поздравить, пожелать плодотворной работы и удачи всем нам в таком новом составе. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой юридикон гоймӕгты ӕмӕ сӕрмагонд амалиуӕггӕнджыты паддзахадон регистрацийы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проектыл. Министртӕ байхъуыстой энергоресурсӕн паддзахадон бюджетӕй субсидитӕ рахицӕн кӕныны уагӕвӕрд сфидар кӕныны фӕдыл сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы фӕдыл комитеты сӕрдар Тедеты Русланы докладмӕ. Ӕмбырды рӕстӕджы Гаглойты Алан йӕ хъусдард аздӕхта иуӕй-иу проблемон фарстытӕм, кӕцытӕ ӕнӕразыдзинад ӕвзарын кӕнынц цӕрджытӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, къухдариуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ ӕбӕрнон ахаст ӕвдисынц сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. И несколько дней взяли и просто выключили свет в Центральном парке имени Валерия Хубулова. Несколько дней в парке не было света. Мы знаем, что жители города и республики, которые находятся в городе, туда и утром, и вечером ходят. И вместо того, чтобы создавать там условия, мы вот выключили свет. Вот какая была необходимость и почему так произошло? Энергоресурсы сӕргълӕууӕг Къӕбысты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуыбылты Валерийы номыл улӕфӕн парчы электроэнергийы хардзы хӕс у 400 000 сомӕй фылдӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарстытӕм здахын хъӕуы бӕрнон ахаст ӕмӕ ахӕм проблемӕтӕ хъуамӕ иуварс цӕуой рӕстӕгыл. Вот ахӕм проблема ма уыди дӕр, фаллаг фарс. Вот такого рода проблемам, такого рода вопросам нужно подходить совсем по-другому. Адӕм ныццыдысты паркмӕ, мӕ хӕрынмӕ нӕ сырӕзысты, уыдон бынтондӕр ниндавы. Мӕ ма скъуыддзаг куы акодтаиккат, уӕд хо. Фӕлӕ дӕм мӕнӕ байхъуыстам, мӕ проблема куыд уыди, афтӕ баззади. Просто адӕмӕн сарӕзтам, цы сарӕзтам уый. Вернее, цы сарӕзтат уый. Ровно афтӕ Джауы дӕр. Джауы дӕр рухс ахуыссын кодтат. Нымма нӕ рабӕрӕг кодтат афтӕмӕй. Мастекуд робӕрӕг ёфтӕмӕй ушы освещениел, нӕдӕр районы администрация жуапдӕттӕг, шолдар хатам мыди ныхас, адӕмимӕ журут сӕхи взагыл. Ерынӕй журын фӕстаг кӕройнаг хатт. Мӕ курӕг дӕн алчидӕр фехъуса. Чи нӕ фехъуса, уый дӕр нал фехъусджынӕн. Адӕмимӕ адӕмау чи нӕ жура, уыдоны. Дисциплинамӕ, может, искӕм офтӕ кӕсы, ничи нишы уыны. Фаг фӕкастыстӕм. Ez гъӕлттон алкӕмӕ дӕр ушы чувство ответственности хъумӕ фӕлӕ йын кӕд нӕ жургӕ нӕй, уӕд ын нӕ зӕгъгӕ дӕр нӕй. Мӕ ма хофтӕ куы фенӕм, уӕд ӕфхӕрд Шавджени пусӕг йӕхӕдӕг, мӕ тынгдӕр ӕфхӕрдта йӕ хистӕр. Гаглойты Алан бацымыдис кодта районты администрациты цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарадты кусджытӕ афоныл мызд цӕуылнӕ исынц, уымӕ. Районты нӕм мызд цӕмӕн нӕ исынц адӕм? Аччу телевидениемӕ дӕр кӕсӕм, фӕрсгӕ дӕр ӕй кӕнӕм, дон дӕр возӕм, фӕндӕгтӕ дӕр аразӕм, взӕр хъуыддаг нӕ уый. Фӕлӕ сӕ чи аразы мӕ дон чи возы, уыдон мызд цӕмӕн нӕ исынц? Значит, планы, помните, да, этот вопрос? Вот сегодня получилось. Значит, принимаем решение, мы сами не готовы к исполнению, и сегодня люди страдают. Мязунен дӕр районты проблема. Иу хатт, дыууӕ хатт, дӕс хатт, кӕннод та сын образец саразут, мӕ сын ӕй раттут. Мӕ кӕд нӕ саразуй, мӕ нӕ байзаг кӕнуй. Кӕннод эне бабастам шыппар ведомство, Минстрой, Минфин, УКС, мӕ шыппӕрӕм районны администрацията. Мӕ фылдӕр сӕй тыххӕй вӕййӕм бойды. Шыппар ведомство кӕрӕдзи ссарын сӕ бон нӕу. Кӕнӕ кӕрӕдзи куы ссарын, уӕд кӕнӕ уынгы, кӕнӕ та коридоры. Мӕ хицауады кусӕг, министр уа, ӕви хицауады хуымӕтӕг кусӕг уа, 11 сахатыл, 12-ыл, ӕртӕйыл кӕнӕ шыппарыл горӕт астӕу куы лӕууа мӕ къофе куы нуаза, уӕд вӕййӕм бойдӕй мӕнӕ афтӕ. Мӕ уӕд шӕул журӕг уый, уӕдчегӕн йӕ куыстытӕ фӕсис, мӕ йын бакусинаг нишы уа. Кӕннӕд та йӕм кусын нӕ шӕуы, мӕ нӕ фӕнды. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у хъӕууон хӕдзарадон зӕххытӕ ревизи ауадзын. Ацы фарсты фӕдыл нырма дӕр ницы хатдзӕгтӕ ӕмӕ информаци ис, афтӕмӕй та хъӕуты цӕрджытӕй бирӕты фӕнды зӕххытӕ бакусын. Гаглойты Алан районты администрациты сӕргълӕуджытӕй ӕрдомдта, цӕмӕй райсоммӕ бабӕлвырд кӕной ӕмӕ хыгъд радтой хъӕууон хӕдзарадон зӕххыты ревизи арӕзт цы ӕмгъуыдмӕ ӕрцӕудзӕн, уый. Инвестортимӕ ныхас кӕнӕм, хъӕуы сӕ зӕхх в рамках программы. Сӕхи хсӕн сӕ фӕнды, кӕй дыргъ ныссозын, кӕй шыдӕр. Мӕ сын зӕхх раттын нӕ бон нӕу. Мӕнӕ зӕххытӕ та уӕлӕ схъӕды стофтӕмӕ. Мӕ джохӕмтӕ исы, кӕдоныл зӕххытӕ фидаргонд сты, мӕ уӕхӕдӕг мӕнӕ ӕвзӕр дӕр нӕ зонд. Нӕдӕр сӕ кусгӕ кӕнынч, нӕдӕр сӕ аренда фидынч, нӕдӕр сӕ сӕ налог фидынч. Мӕ кусынӕн кӕй хъӕуы. Абонау ӕй хъуыды кӕнын мӕнӕ нӕхи телеуынынады. Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынады ӕвдисынч, Кокойтӕй нӕ уыди, Сослан, уӕлӕ Къоиса, фермер. Кокойтӕй нӕ, Кокойтӕй Сослан, фос дары, фермерский хозяйство дары, куысты бынӕттӕ сарӕзта, мӕ йӕ фосӕн холлаг ӕркӕрда, уыцы участок ын нӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта Дзабиты Иналы амӕлӕты хъуыддагыл дӕр. Уголовон хъуыддаг цӕттӕ у тӕрхондонмӕ бадӕттынмӕ, фӕлӕ ацы хъуыддаджы аххосджын чи цӕуы, уыдонӕй фӕстӕ-фӕстӕ кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕджы сӕ бон нӕу хъуыддаджы ӕрмӕджытимӕ кӕронмӕ базонгӕ уӕвын. Сӕ бинонтӕ мӕм цалдӕр хатт уыдысты, в том числе знон дӕр, изӕры. Шыдӕриддӕр сӕм фарста вӕййын байдайы, шыдӕриддӕр сӕм проблема вӕййын байдайы. Уыдонӕн райсӕн сӕмӕ ни, фехъусӕнмӕ фӕкӕсӕн. Уый алы хатт дӕр райсын байдайынч, мӕ фехъусын байдайынч. Ерын абон процесс шӕуы, значит, государственный обвинитель йӕ график сарӕзта, сӕмӕ йӕ суды снысан сфидар кӕна, мӕ графикмӕ гӕсгӕ ознакомление фӕуа. Кӕннод хицауады афтӕ домынч, хъуыддаг фӕсырд кӕнут, мӕ ма ивазут. Мӕ сӕхӕдӕг сбадой, мӕ фӕсырд кӕной, мӕ тагъддӕр бафӕрсой сӕ дела. Рӕстӕг ивазынч сӕхӕдӕг, мӕ ӕххуыс кӕнынч мах ӕххуыс, хицауады ӕххуыс. Мӕ прокуратура вынужден уыдис, ӕмӕ сараза график, график ознакомления с материалами. Мӕ рӕстӕг ма оливӕсты кӕна. Мӕ хӕвсы рӕстӕджы сӕ иу Видер кӕсы сӕуди мын нӕ загътой, фӕлӕ мӕ кӕсы фӕнды дӕр уӕд. Адӕймаг адӕймаг. Мадылгъӕстытимӕ. Жабрс ролос. Мӕ государственный обвинительный сӕрыл фӕкӕн. Мӕ та зыгъуыммӕ зилджысты. Мӕ хорз у, хорз у, мӕджы камератӕ ис. Хорз у, мӕджы камератӕ ис. Уӕртӕ прокуратура, значит, камератӕ дӕр сисдженис. Алчы дӕр мӕ кӕд сӕм афтӕ кӕсы, мӕ исчи уӕндгӕ нӕ кӕны, кӕнӕ зонгӕ нӕ кӕны, уӕд ӕй давай фенджыстӕм. Кӕд ахӕм ахасти хицауадырдӕм, уӕд иннӕрдӕм дӕр уыджен ровно ахӕм ахаст. Хорзӕн хорз ахаст, зыгъуыммӕ та зыгъуыммӕ. Мӕ сӕ политический заключенныйтӕ сарӕзтой, куы сӕм байхъусай, уӕд. Хе мӕм тынг интерес кӕсы просто кӕйдӕр хион дӕр, уӕддӕр мӕм вӕййы. Вот херын та мын мӕ сыкъумӕ зӕгъуй, мӕ сыкъумӕ бафӕрсуй, мӕ сыкъумӕ бахатуй. Ӕмбырды кӕрон Гаглойты Алан ноджыдӕр ма иу хатт хицауады уӕнгтӕ загъта ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Парламенты абоны сессийы депутаттӕ схъӕлӕс кодтой цалдӕр законопроекты тыххӕй. Ист ӕрцыд ацы азӕн чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууыны тыххӕй паддзахадон программӕ. Сессийы хайадисджытӕ ма сразы сты парти Иугонд Ирыстонӕй депутат Габатты Аланӕн йӕ депутатон бартӕ ӕмгъуыдӕй раздӕр райсыныл. Хуссар Ирыстоны парламент растыл банымадта къорд ахсджиаг законопроекттӕ ӕмӕ препарат Лирика ӕмӕ йӕ аналогтӕ ласыны, парахат кӕныны ӕмӕ дзӕнӕ медицинон нысанӕн пайда кӕныны фӕдыл уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинады фӕдыл закъонмӕ хаст ивындзинӕдтӕ ӕрцыд уыдон. Афтӕ ма абонӕй фӕстӕмӕ республикӕйы бар нӕй препарат габапентинӕй пайда кӕнын дӕр, кӕцыйӕ фӕстаг рӕстӕджы фӕсивӕд пайда кӕнын райдыдтой куыд наркотик, афтӕ. Появился новый препарат габапентин, который достаточно пользуется определенная часть молодежи, травится, можно сказать, в целях так наркотического опьянения. Повсеместно этот препарат можно найти в республике, к сожалению. Нету таких реальных регулирующих механизмов, чтобы его приостановить, его медицинское употребление. То есть определенные недобросовестные аптеки продают этот препарат нашей молодежи, и наша молодежь травится. Поэтому мы долго изучали этот вопрос на двух комитетах и решили его точно так же, как лирик и прегабалин, точно так же остановить распространение этого препарата на территории Южной Осетии, то есть препарата габапентин. Ацы препарат ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рынчынты хицӕн категоритӕн ӕмӕ республикӕмӕ бынтондӕр ма ласӕм, уый гӕнӕн дӕр нӕй, банысан кодта Плиты Александр. Фӕлӕ карзӕй хъусдарын хъӕуы, цӕмӕй уымӕн самалгӕнӕн у ӕрмӕстдӕр рецептмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр паддзахадон афтиаджы. С одной стороны, этот препарат необходим определенной категории больных, которые его пользуются, это входит в состав, то есть входит, да, в состав необходимых жизненно важных препаратов, но с другой стороны, так как его социальное зло намного выше, надо какие-то радикальные меры принять, чтобы вот этот габапентин невозможно было ввозить, приобретать, хранить, перерабатывать, перевозить и сбывать. Закон чи фехала уыдон нырӕй фӕстӕмӕ конд цӕудзысты ӕрмӕст административон нӕ, фӕлӕ ма уголовон бӕрндзинадмӕ дӕр. Депутаттӕ ма растыл банымадтой 2002 азы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзты ӕмӕ фарсбалӕуды фӕдыл паддзахадон программӕйы проект. Целью программы является обеспечение устойчивого развития в сфере малого и среднего предпринимательства республики, выравнивание темпов и уровня социально-экономического развития районов республики, расширение налогооблагаемой базы республики, выравнивание отраслевой структуры предпринимательства, создание дополнительных рабочих мест и повышение самозанятости населения, увеличение реальных доходов населения, увеличение количества фактически действующих субъектов малого и среднего предпринимательства. Абон ма депутаттӕ Габатты Аланы ссӕрибар кодтой законад, закондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары бынатӕй ӕмӕ растыл банымадтой йӕ депутатты бартӕн ӕмгъуыдӕй раздӕр райсын дӕр. С учетом собственного заявления депутата Габатта Алана Хаджимаровича и с учетом многих обстоятельств, которые известны, уважаемые депутаты, кто за то, чтобы Освободить Габату Алана Хаджимаровича от должности председателя Комитета по законности и законодательству. Кто за? Против? Депутаттӕ ма растыл банымадтой 2012 азы 26 сентябры Балтийы денджизы Америчы Иугонд Штаттӕ цы фыдракӕнд сарӕзтой, уый фӕдыл ӕнӕмӕнгӕйдӕр ӕхсӕнадӕмон фӕдагуырд ауадзыны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Дума Баиугонд Нациты Организацимӕ цы сидт сарӕзта, уый. Наказание виновных и компенсация причиненного ущерба. Депутаты Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации обращаются к Совету Безопасности Организации Объединенных Наций с предложением инициировать расследование данного акта международного терроризма. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр къорд ахсджиаг фарсты фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд Абон. Нӕ телеуынынады комкоммӕ эфиры уазӕг уыд Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан. Уый ӕрдзырдта, цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы куыст баконд ӕрцыд ӕмӕ сӕм цы пълӕнттӕ ис, уыдон тыххӕй. Къуайсы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан нӕ телеуынынады алӕвӕрдта Изӕр хорз Ирыстоны комкоммӕ эфиры ӕрдзырдта ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы ӕппӕт районты дӕр аз райдыдта мӕгуырау боныгъӕдты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕй. Фӕндаг фӕластам, хаушы фӕндаг башолшӕг кодтам, фӕлӕ Къозы фӕндагыл зӕй ӕрцыдис, йӕдӕй ракалдтам. Уый фӕстӕ ма нӕй дӕр цалдӕр хатты ссыдис, фӕлӕ куыд нӕ бон уыди, афтӕ йыл тых кодтам. Ацӕугӕ азы фыццаг хатт Къуайсайӕн рахицӕн кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕныны тыххӕй. Цыппар бӕстыхайы бахизӕнты ивд ӕрцыдысты дуӕрттӕ. Фӕнд ма кӕнынц ныккӕндтӕ кӕм ис, уыцы бӕстыхӕйтты бахизӕнтӕ дӕр сцалцӕг кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыдон сты ӕдзӕллаг уавӕры. Уый размӕ дӕр сӕ ивтам, куыд нӕ бон уыдис, фӕлӕ ерын ашы ӕхсатӕ, куыд фӕзӕгъынц, целевой дих конд ӕрцыдысты, ӕмӕ дарддӕр дӕр уыцы куыст сӕвджын ис. Горӕт Къуайсайы актуалон проблемӕты хсӕн ис ӕрдзон газы ифтонгад дӕр. Ам цӕрджытӕ сӕ цӕрӕнуӕттӕ хъарм кӕнынц сугӕндзарӕн пецтӕй, кӕнӕ та пайда кӕнынц ӕрласгӕ ӕлгъывд газӕй. Хуыгаты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ газ сӕрмагонд транспортыл ӕрбаласынӕн баххуыс кӕны Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Ерыны онг дӕр худинаг у, афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ фынджы бын сӕ газ. Раджы куыд федтам, куыд фехъуыстам нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕй, афтӕ газификаци ӕвӕццӕгӕн дженис. Ӕмӕ махӕн дӕр ныфс ис, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, махмӕ дӕр кӕд бахӕццӕ уымӕ. Къуайсайы ма арӕзт ӕрцыд цӕрӕнуатон къамис, кӕцыйы сконды сты горӕты цӕрджытӕ ӕдӕппӕтӕй 15 адӕймаджы. Ерын цыдӕриддӕр жильёимӕ вопростӕ, фарстатӕ уа, уыдон скъуыддзаг кӕндзысты уже нӕхи жилищный комиссия. Къӕвдайдӕттӕ фӕндӕгтӕ кӕй фӕласынц, уый Къуыдаргомы иууыл стырдӕр проблемӕтӕй сӕ иу кӕй у, уымӕ гӕсгӕ Хуыгаты Алан радзырдта, фарст аскъуыддзаг кӕныныл цы мадзӕлттӕ ист цӕуынц, уыдон тыххӕй. Цӕмӕй Джуджуры ошавӕн кӕсу, ӕви ныссыгъдӕг кӕнӕм. Ӕмӕ мосы зиӕнттӕ ӕрхӕссӕм, ӕнӕ донивылдтытӕ куыддӕр райдайой тыххӕй. Дыууӕ спец, ну, экскаватортӕ бакодтам, наемнитӕ. Ӕмӕ ерын фӕуд кӕнынц мӕнӕ ма иу дыууӕ ӕртӕ бонмӕ. Хуыгаты Алан ма радзырдта, ацаз сӕ зӕрды саразын цы ис, уыцы хъуыддӕгты фӕдыл дӕр. Мӕнӕ хосы тӕккӕ, куыд загътон, афтӕ Джуджуры русло сыгъдӕг кӕнӕм, дарддӕр сӕвынч куыстытӕ Къозы фӕндагыл, ногӕй та Хӕусызӕй. Ну, тынг ӕвзӕр бынат у, лӕбырд чи ис, хӕуындӕр куыстытӕ сӕвынч хосы тӕккӕ тагъд фӕуыдзысты. Ивӕм доны хӕтӕлтӕ, хосы тӕккӕ иу хӕдзарӕн Къуайсайы ивд сӕвы, мӕнӕ сог райдайджысты ивын, ӕмӕ уыцы куыстытӕ дарддӕр дӕр сӕвджысты. Ӕмӕ ма райдайджыстӕм тагъд рӕстӕджы мӕнӕ куыддӕр къӕвдатӕ фӕуой, афтӕ фӕндӕгтӕ аразын цалдӕр хъӕумӕ. Уыдон сты Надарваз, Хӕрдысӕр, Къобет ӕмӕ Фӕзыхъӕу. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы ма дзырд цыд культурӕ ӕмӕ спорты фарстытыл дӕр. Къуайсайы архайынц спортивон секцитӕ боксӕй ӕмӕ рог атлетикӕйӕ. Ацы хъуыддаджы сын хорз ӕххуыс кӕны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Культурӕйы министрады ӕххуысӕй Къуайсайы кафты ансамблӕн ныр ис йӕхи хореограф дӕр. Уый у паддзахадон ансамбль Симды солист. Кокойты Анжела, Цуциты Марианна, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан телефоны раарфӕ кодта Абхазы президент Аслан Бжанияйӕн йӕ райгуырдыл 60 азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн. Ӕмӕ банысан кодта дыууӕ республикӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый, ӕмӕ йын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Аслан Бжания бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн йӕ арфӕйы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, рӕхджы Сухумы кӕй фембӕлдзысты, уымӕй. Дарддӕр цӕуынц нӕ республикӕйы Абхазы культурӕйы бонтӕ. Ацы хӕларадон бӕстӕйы культурӕйы министр дзуаппытӕ радта журналистты фарстатӕн. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕттӕ сты дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕнынмӕ. Информацион агентад «Спутник» уагъд ӕрцыд Абхазы культурӕйы министр Даур Ковайы пресс-конференци. Уый ӕрдзырдта йӕ тӕлмӕнтӕ сӕ балцы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт нӕй ӕмӕ алы хатт дӕр райзӕрдӕйӕ ӕрцӕуы нӕ республикӕмӕ. Это действительно не первый раз. Я часто приезжал в Цхинвал и хочу сказать, что всегда чувствую себя здесь как дома, потому что всегда нахожусь в окружении родных и близких людей. Хуссар Ирыстон Абхазы Республикӕйы культурӕйы бонтӕ уагъд цӕуынц дыккаг бон ӕмӕ ацы рӕстӕджы ацы бӕстӕйы сфӕлдыстадон коллективтӕ нӕ аивадуарзджытӕн равдыстой дыууӕ концерт ӕмӕ иу спектакль. Что касается проведения Дней культуры Республики Абхазия в Республике Южная Осетия, скажу так, это совместная наша идея была с министром культуры Южной Осетии, с уважаемой Радой Филипповной. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕты хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ сӕ Хуссар Ирыстойнаг коллегӕтимӕ кӕнынц иумӕйаг цӕттӕгӕнӕн куыст ӕмӕ сӕ зӕрды ис ацы нысаниуӕгджын бонмӕ культурон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын. Думаем над тем, чтобы привести коллективы на даже вне рамок Дней культуры, вот, привести, чтобы была возможность поездить по районам, вот, республики, дабы жители все могли увидеть вот, частичку нашей культуры. Абхазы сфӕлдыстадон коллективтӕ цӕттӕ сты дарддӕры ӕмгуысткӕнынадмӕ ӕмӕ ӕндӕр иумиаг проекттӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Этот год как для Абхазии, так и для Южной Осетии он юбилейный, проходит ряд мероприятий, будут проходить в рамках этих юбилейных годов. Ну вот и думаем, как нам сделать даже ряд совместных мероприятий. Кӕронбӕттӕны Даур Ковай банысан кодта, зӕгъгӕ, Абхазы ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕфсымӕрон Хуссар Ирыстонӕй уазджыты ӕрцыдмӕ. Сӕрды ам нысан цӕудзысты нӕ республикӕйы культурӕйы бонтӕ. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны Абхазы культурӕйы бонты фӕлгӕтты Цхинвалы уагъд ӕрцыд Абхазаг паддзахадон ансамблы концерт. Уый стыр цымыдис сывзӕрын кодта нӕ сценӕмӕкӕсджытӕ. Аивадуарзджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕхцондзинад райстой абхазаг артистты арӕхстдзинадӕй. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта зӕрдӕмӕ кафт абхазаг паддзахадон ансамбль нӕ аивадуарзджыты зӕрдӕты. Артистты аив кафт сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цыд ӕмӕ сын ӕдзух кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Хореографион номыртӕ ивтой кӕрӕдзи, чызджыты аив кафт ивта нӕлгоймӕгты хӕххон кафт. Концерты аивдӕр номыртӕй сӕ иу ссис чындзӕхсӕвты кӕй ӕххӕст кӕнынц, ахӕм рагон кафт. Кафджыты уӕлӕдарӕсмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ аздӕхтой уӕлдай хъусдард, уыдон уыдысты алыхуызон ирд ӕмӕ аив ӕмӕ рӕсугъд фидыдтой кафджытыл. Сценӕйыл ӕвдыст цыдысты цымыдисон номыртӕ. Артисттӕ нымӕтты мидӕг хӕххон кафт афтӕ аив ӕххӕст кодтой ӕмӕ се змӕлдыл цӕст дӕр нӕ хӕцыд. Артисттӕ ӕрмӕст профессионалон хореографион цӕттӕдзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма алкӕцы номыр дӕр ӕххӕст цыд зардимӕ ӕмӕ сӕ хъуытаз хъӕлӕстӕй рухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Коллективы стыр хъусдард здӕхт цӕуы рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ. Концерты хайад райстой ансамблы цур архайӕг сывӕллӕтты студийы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон вазыгджын хореографион номыртӕ сӕххӕст кодтой иттӕг арӕхстджынӕй. Концерт фӕцис нӕ дыууӕ адӕмты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕфсымӕрдзинадыл кафтӕй. Артисттӕ сценӕмӕ рахызтысты Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысатимӕ. Концерты фӕстӕ нын сценӕмӕкӕсджытӕ радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ. Тынг впечатлениты дӕн, нымадӕр, тынг эмоциаты дӕн, сӕ кафт дӕр, сӕ зард дӕр, сӕ пластика, сӕ эмоциятӕ, ну, прямо шагайдӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Одно восхищение. Я пришла не одна, с дочками со своими, и всем очень понравилось. Надо, чтобы почаще вот так приезжали к нам. Мы очень благодарны нашим братьям, абхазцам, что приехали и порадовали нас. Концерт великолепный, на одном дыхании прошел. Все это было настолько органично, а хор мужской вообще бесподобно звучал. И со мной рядом сидели девочки, которые все время задавали мне вопрос: а это разве не наша осетинская? Ну, надо понимать, что Кавказ, он един, кавказские мелодии, они очень похожи друг на друга, а особенно абхазские мелодии, они очень близки и по духу, и по мелодике тоже. Хуссар Ирыстоны Абхазы культурӕйы бонты фӕлгӕтты Абхазы зард ӕмӕ кафты паддзахадон сгуыхт ансамбль нӕ аивадуарзджытӕн равдыста дыууӕ концерты. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыры информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.